Apum ahi pa chun kikap le na. Hoi te hi na. Chu bala ka tua chu kan hi na ka hung kap. Nge. Tu jan hai. Gu, tu gu. Sa, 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 sa. Itia thanga ham. Thala kap na. Kipa mina ha hoi se le. Nang ni vang om mai thei. Ki vang, ki vang hin ti. Football sai ne duk ta. Ai ti, ai ti na jam na ti. Ko ni ti bol boy ni du ni. Aphai. Achal na. Malchang hi ho na. Aha jong bong do ba tai. Um ahi. Do chi pi ni. A do e aha. Ichi, ichi bong ta e. Thala kap u na. Sakap chu houbung secretary hen team he pu. Ahoi e, ahoi e, bu jong thu san nom tai. Tuya, tuya. Sakap pa dingin salha ka koupi e, tha la la ngan. Ilhah pha. Ilhah pha, ipiu hatchungnung Pathen, ithangvah uvin ahi. Amen. Boina, hahsatna tamtah lah a Pathen in eilungset uvin. Tuni tah ngai thusoh jong chu kajahdoh na val le anom pon. Lenna hung lengin mi tamtah dinga lunglenna hintin. Eiho Pathen in eihoi damsel uva. Lunglenna mala ong. Kipana samai jong imu uva. Jongte, eiho khu in na. Kipa um dan chu. Hita chu. Kei jong kaneh ahung tui in le katha nung chu le. Kipa um in. Pathen in eilungset uvin. Pathen a hi mihem in hinkho ipeh le igel sanga hoijo le phajo phattheina kipana hi akichang jin. Hiche hi tuchung gu hilouvin, tukum Good Friday kache chu Sihao Baptist Church kitia. Sun kah hin nga hol in ache uvin, kaneh ding nga agahol nauva chun. Khomite hin, hitobang chu ana mat khah lou, hitia chu nga ana mat khah lou. Kei dinga kakalson nauva chun. Kidang tah in nga tampi ana man un ahile, amaho jong akipah uvin ken jong YouTube a kana koi. Tuchung in jong kahung kit le, ngalchang khat in ahinkho achan kit. Kakipah in, chu in muna minu khat in kanu in asei bangin, nang vang hinte ati bangin, kei le kanao vang hidingin katahsan in. Masanga chu mi ipu ipa teho chun gamlenga che teng uhile salung anei ji dan uva. Hiche salung chu akipoh uva che ule. Mun khat a tou jongle asalung chun ana hoipeh a akap ji chu na. Tunia hi salung sanga thupi jo hi thangchan akivoppi ati chu natahsan diu ahi na. Hilou am? Salung chu mai talou chu la. Hia chu, kathuk kangai, Pathen in eihetthempi in kati na. Chule, Kangpokpi side langa khun, akhomin chet chu kahe tapon. Mun khat a kakiman na hin, kho neocha khat hiu. Amaho hin eikou got u, ahivanga kho neo jeh uva chu kiphat lam u. Akho kom uva hi kakiman intin, a pastor pau chu, eiho a sei dinga local, eiho head deacon pa ti ding, upa pu chu hunga. Thangcha, kakou nom lheh u ahi. Ahinla, in som kahin lou jeh u chun na. Kakiphat lam uvin, ahin, kakhomite ho chun. Kiman khompi te seiyin, seiyin ati jeh uva, kiphat lam na sasa kahung e ti chu. Kei jong hin, kan vet ding ahin, amasapen dinga kahung ding kati tin na. Ka thanom chu. Chun ka ga chen ahile, nom kasah dan chu mun dang a thu kasei toh kibang lou chu la. Hiche a chu. Houin jong chu, eiho houin hoi hi la am. Amaho chu lou bu tabang khat a kikhom u na. Neocha khat. Hia thu kasei chu nom kasah dan. Akham in kei kahung kondoh na hi, Mongkot chen u hi in 200 val hi chu. In 200 val hi a, nangho kho hi keiho veng khat jong na phah pon chu. Veng gup gei ka um uva, veng khat chu in 30 val cheh kahi uva. Keiho veng hi 29 ahi chu ka nauvin. Alhom pen kahi chu keiho veng chu. Ward number 2 kahi uva. Hiche in 200 lampi chu, hou khat a tiu tina. KCC a ka um hi chu. Anop dan chu i kaikhom le na. Ka veng chu zone khat a tou jong na phah lou hi chu. Ahivang a chu ken, hitabang a houbung neo ho ka chena a in nom kasah chu. Pathen eipui dan hi ka vet nai le. Lhagao mangthai khat jong hi Pathen ahol dan le, a-it dan hi ka mudoh chu kei a kona hi. Hia chu houbung neo ho ka che teng le nom kasah ji chu. Tuchung ka hung a hi ka sei khel lou le. Nangho jong hin nomsa uvin nate kati chu. Na kipa diu ka tahsan chu. Asam tah hin ka ting sei mo bal bul jong le mo. Ka sopi pau Thangcha hung in la, hung sahpi un, thu iseipi un nati u le. Na kipa soh kei diu. Chule ka sei be kit nom chu vangpha na kisah diu ka tahsan chu. Houbung len hoi chi chu, chu chu hita lou chu. Abol thei ngan, asei them ngan, aching ngan hiu tin. Ei chu vangpha isah un tin, amaho chu vangpha kisa thei lou chu. Tou un tin na, jang na ka sei chu. MLA pa koma na che teng u le na keng na po thom lou diu ahi kati banga chu na. Po thom un kiti u le ngam hi ve tau chu na ja di dan dan na kichim mai thei oi. Ahivanga houbung len hoa chu che le. Keng pu thom te ni viau i vet na mi chu na ngal mo chu chu. Anu keng du ka mu chu mi ngol pin kai vanga khu. Avangpha tah in houbung hi tia phat aman pi ati le. Akei bou chu vangpha ka um le Pathen houpi thei mong mong lou chu. Agat ma na. Mi kineosahna a Pathen thu lut hi bou chu. Kon khat chun ka tisahna hou pu hi veng tin. Ka lunghang jeh a ka suhla tisah ngen chang a ka ti. Amaho kithupi sah keu chu na. Mi kiletsah ho koma Pathen thu um thei poi ti ka sei doh nom chu. Achu kineosah hi, i Pakai pan pon kisil tabang an kisil a, hung kum lai chu. Kiletsah hin hung i bol u chu na. Achu houbung len hoi ni kiletsah mun jiu chu. Ka gel tabang le hoi an hoi mi hung pi hin thim leu chun Thangcha hoi na kou nom lou mai ti. Jin la hi pon na. Ipi hoi langa ka jin la hi pon na ti diu. Gel min gel doh lou mai ti. Ma in som ham ham ana val pen vai Thangcha. Ai mai chu, mi thupi khat kou leu chun a kal a hung lut thei pon tin a buai a buai ni chu. Hung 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 hi ve ta ka vangphat dan ka lhasam vang ahi. Imacha ka hilou nalai tah hi, mi ni ngaisah chu. Mi thupi ho lutna theilou tamtah a ka lut kha chu ka vang. Vangpha ka kisah chu kei imacha ka hilou pa hi na. Hia chu agamla a ka hung ting chu le, Pathen in eilungset a, Thangcha, ata avahsa, gamsa ho chu ipi a ka neh ji na. Ahi tah hi ka um, Pathen in eivah chu don ni vah u hilou chu. Kha le, apa pa jong chu na, ahin, ajo a ka neh kona chu sama ka koupi chu. Na, puipa chon na na chu ka vai jong kiti ngai lou chu. Ka neh khop e, atha tha na hung hen ti chu. Ka seipi e. Na lunglut mo lou ding a chu ka ti na. Anang jong chu Pathen in nan manchah ahi na. Hitia chu, ka neh tui dan le Pathen in eikhuto dan, eilungset dan chu ka sei na. Hichu hin, la ka sahdoh masat kit u hi nom ka sa pon na. Hichu upa pu hin, la na, adei dan dan hi, asi kibom kisei jong le kipah hi. Ka pu pan la ngainom dan dan hi, asi kibom kisei jong le kimo pa hi ngai me. La ngainom dan chu ka ti na. Ka tu la thum me nan sa re ti. Jong, insunga jan la ka sei banga ho kithum tah, tute kinei hi, na thusei jong nil thei hi. Ka la sah lou, kan kigel bou in na. La khat in sang jong, na nu ui na. Dan sang. Sagi sum kit pi. Kipan chungchang, dan kum khosung. Lei hi ka ngai ji poi. Jesu hung in tia ei kou ding, leiset hi ka ta lha ding. Hemphei lou vang uva ei kai kou ding. Ka sap ding, hallelujah, kin ka sap ding, hallelujah, ka kipa chom kit na hi e. Jesu, na mel ka mu ding chu. Chomcha taona hin nei. Chomcha i kihoulim nau Pathen, eiho jouse a dingin Pathen boh pi taona. Na het lou le na mu lou ding thil ima um lou. Jan jong thip lou nangma mit a ka lung a ong nai je. Nei het Loupina, Pakai chang tan kakipah e.